Nyob rau puag pem tej zos toj siab no kho siab kawg nkaus na. Kwv tij neej tsa Hmoob lawv mas tej lub roob twb ntxhab ntxhab ntxim twb tsis muaj dej ua tau liaj tau teb lawm tab sis lawv kuj tseem mus khawb liaj khawb teb puag saum tej ntav roob los mus na. Lawv tseem ua liaj na. Lawv tej zos toj siab no kuj muaj ciab muaj txhuv, tsis paub tias yog lawv cog los yog nws yeej xub txawm muaj na. Thiab lawv tej liaj yom, ib yam li tej peb pom pom ntawm tej qab kev qaum kev no, ntxhab kawg kiag zoo li no thiab muaj pob zeb npaum no los lawv yeej tseem khawb liaj na. Pob zeb mas sawv muaj feem cuag li tej pob luaj xwb na, lawv yeej tseem khawb liaj na tej ntawm no na. Tam sim no peb tab tom los txog ntawm lub zos no lawm yog. Lub zos no yog ib lub zos uas nyob deb kawg nkaus li. Cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob teb chaws no lawv kuj tseem koom nyob ua ib pab ib pawg rau tej zej tej zos nyob rau tej roob tej hav no lom zem thiab coob kawg nkaus. Lub zos no kwv yees li muaj 208 na, rau qhov tseem tshuav sab roob puag sab nraud tshij no los rau ntawm no thiab. Tseem tshuav ib ce kaum hav no ntau ntau mus no rau pem yog Hmoob puav leej nyob thoob plaws tag nrho yog. Thiab tsis tas li ntawd cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau txoj kev raws txoj kev no yog cov uas ua lub me neej xws luag lawm ces lawv kuj tau tej vaj tej tsev sawv daws thiab kuj nyob tau tej vaj tej tsev uas qoj npua li peb pom no lawm yog. Tab sis kuj tseem tshuav tej vim ua lub me neej qab tsib tseem txom nyem, tseem nyob tsev vov nqeeb, vov xyoob, vov vuas thiab na. Niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab teb chaws, lawv tej liaj tej teb no pob zeb ib nrab nkaus xwb no lawv muaj peev xwm mus khawb kom tau ua tej tsev tej tsev mus thiab cog nplej thiab tsis paub hais tias cov av no. Tim no koj saib lawv tej taw roob puag tim mas ntxhab ntxhab puag saum pem ua liaj kaim zaj zees los. Tsis paub hais tias cov av no nws yog av sub puas lawm xwb los muab khawb mus li no xyov yog ua li Tam sim no peb los txog kiag rau hauv kev uas sub sub tau mas nyob ze ze rau pem niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lawm yog. Nyob rau tsis hais nyob nram nroog tsis hais nyob yav toj siab qhov twg mus txog ntua lub tsev los peb yeej tseem muaj yeej txawv tag nrho lub mab lub sua. Mus txog rau thaj chaw twg los peb daim liaj daim teb los yog tias peb thaj chaw nyob yeej txawv tag nrho lub mab lub sua. Tej liaj tej teb peb mus txog xwb lawv zam txim tau thiab, Peb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob ib sim saib seb peb tag rau hauv peb txaj Tej no pob zeb li pob zeb seem ib nyuag qhov av muaj li ib hnub kaum tej xwb los lawv muaj peev xwm mus cog kom tau tsawg los mus rau ntawd. Txhawm rau kom muaj mus ntawd tau qhov av me me ntawd xwb los lawv yeej cog lawm li tej no pob zeb thiab ntawm no lawv tshwm ib tug me dej lawm na. Nej saib tej fab fab ntawm no nej xav hais tias ntshe nws yog nyob rau tej qab kev qaum kev no yog av seem xwb tab sis tsis yog na, lawv muab cog pob kws tab sis mas peb tuaj lub caij no ces cov pob kws nws lov tas lawm xwb, peb sib cog mus saib txuas ntxiv tom ntej no na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, zoo siab hnub no kuv coj peb sawv daws ntoj ncig tuaj txog kiag lawv lub zos uas nyob rau pob pem toj siab no deb kawg nkaus. Toj siab mas tseem tseem toj siab yog li no tiag tiag na kwv tij neej tsa na. Lawv tej zej zog no tej vaj tej tsev nyob xyaw hav zoov hav tsuag, xyaw pob zeb pob ntoos xwb coob kawg nkaus, nyob puv nplawg ntias puag pem tej vaj tej tsev pem no na, kho siab kawg. Npe Hmoob ne. Twb tau tias yus tseem tsis tau xaiv tau lub npe rau thiab yom, Hmoob na yom. Tseem hu Kaab Hooj no thiab yom. Yog ntawd mas lub zos no nws yuav tsum muaj keeb kwm dab tsi txog qhov ntawd lawv thiaj hu tau tias Kaab Hooj. Laus kuj tham tias thaum ntej mas lub zos no nws kuj nyob nws tsawg tsawg muaj li plaub tsib yim los mas lawv kuj muaj lub npe ntawd los lawm. Thaum cov laus mas, thaum ntawd mas teb chaws no, cov laus nyob lub zos no mas Nyab Laj twb tsis tau kav lub teb chaws no ne. Mas yog xyov yog lawv ho nws dab tsi ho kav lub teb chaws no no, lawv ho sib ntaus, Nyab Laj ho ntaus lawv sib mas lawv ho zam lub teb chaws no rau Nyab Laj nyob, kav los txog Nyab Laj qaum teb no. Thaum mas Nyab Laj yeej nyob txij puag nram hab ntawd lawm. Koj nrog ua thoj na. Ua pwj tus no. Qos hnyav luaj li. Niam tij tus no. Niam tij tus no. Coj los ua tas xov tas tsa tas li no mas kuj saib tsis, muab cov tij ib pawg mas ib pawg loj heev li. Neeg zej zog leej twg saib twb ntshai tias tsis xam yuav ua tas li os, tab sis ua thaum kawg yeej tsis txaus thiab. Los ntawm no tsum nyob peb hnub los yuav tsis tau mus tsev a? Tseem tsis tau laib na. Kuv lub xov tooj fais tas na. Tam sim no tseem hnav khaub ncaws na. Tus nyab thiab tus nus no nkawd siab zoo heev li na, nkawd tseem tab tom kho ib co khaub ncaws rau tus no yom. Cov khaub ncaws no tsis yog cov neeg nkuaj thiab cov neeg ib txwm nyob rau lub teb chaws no tsis laib hnav na. Saib koj nrog kuv tus tub xwb tsis laib ib paj ntag. Nej saib cov khaub ncaws no zoo li no tab sis hnav mas ib paj ces pab neeg ntag. Ua txij los ua tub os. Tseem tab tom rau nrhoob na, tam sim no na. Kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau hais tias tuaj txog teb chaws no kuj ntsib tej nyab tej nus siab zoo li no. Peb tuaj txog lub zos no peb tsis paub leej twg li na, paub nkawd nkaus no xwb ces peb los nyob qhov no ua li cov laus hais, tsis paub leej twg li ces tuaj qhov twg ces tuaj raws qhov ntawd, tsis paub mus cuag zos qhov twg na, paub nkawd no xwb twg nyob no xwb yom. Nej cov leej twg ho tsis tau tuaj ncig ua si teb chaws no los npaj siab tuaj na, npaj siab tuaj. Teb chaws no peb cov Hmoob twb coob kawg nkaus li, muaj txhua txhua yim txhua txhua leej txhua tus los yog yus tsis tuaj ces tsis sib hlub tsis sib paub li na. Cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob teb chaws no lawv siab zoo los zoo lus li ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsis hais yuav nyob deb nyob ze qhov twg. Mej cov kom tuaj no los nyob ua ib lub zog li cas? Tam sim no lawv tseem tab tom kho khaub ncaws rau. Nyag nyob nyag hab puj. Nyag nyob nyag hab. Nyag nyob nyag dleb ib leeg nyob ib qho dleb dleb. Tuaj sib phoov ke xwb. Yuav tuaj ua ke ces sib hu maiv ces tuaj ua ke xwb os. Li os, tsis yog nyob ua ke hab. Tsis yog. Peb tsis tau. Lawv tsis ntseeg tab sis kuv ntseeg. Kuv muaj Vaj Lug Kub no tib si pem tsev. Kuv mas xib fwb tseem muab tej phau loj loj no rau kuv nyiag dub dub na. Kuv twb ntseeg muaj thaum kuv muaj 13 xyoo lawm. Peb tsis muaj txiv thiab peb tsis muaj nus thiab ces peb los nyob ces peb muaj mob yom, ces cov niag dab laug coj kuv pais ntseeg no kuv ho zoo lawm ces cov niag dab laug cia li pom kuv ntseeg. Koj tom no ci ci hnub. Ntseeg mas, ntseeg kuj tuaj yam, tsis ntseeg los tuaj yam tab sis mas tsuas tsis yuav qej yuav npua kho ne. Ces yog thov tus tswv Yawm Saub los pab xwb hos tsis yuav qej yuav npua los kho xwb. Tsis yuav xyaj tsis yuav ntawv li xwb cov nyuam. Mas koj hu ua puj no mas, koj hu tus puj ua puj no mas koj twb yog tseem Hmoob sij Hmoob ntsuaj hab. Hmoob ntsuab ces hu has tsis hu puj xwb mas. Hmoob sij mas puj li, cov Hmoob sij mas cov Hmoob kwv mas puj. Hu tus puj ua li kuv hu puj ua li kuv cov nyuam xeeb ntxwv mas hu puj. Tus yog kuv tus tub, lub no tus tub. Tus no yog kuv tus nyaj xeeb ntxwv los kuv tus tub ntsaj tus nyaj. Zoo kawg li. Hnub no nej mus dab tsi os puj? Peb nyob tsev, peb nyob tus tub mus saib hawm puag pem hav ntxoov u lauj. Puab thab tau luag hab. Nyob nyij moo lawm. Tus no tus txiv ntxawm no mas tuaj nrog peb hais lus no yog tus pog no tus tub. Tus tub nyob. Tus koj thaum mas tus txiv qaug mas, tus mas me quav txiv no xwb. Tus txiv qaug mas tus txiv chim ib paj no kuv tu xwb. Tsam no kuv tus tub xeeb ntxwv no txiv mas tso tus tub hlub xwb mas tus txiv qaug, tus txiv qaug mas tsis coj nyuam yau yau cov ntxhais hab, cov tub yau mas yau. Tsam no tsis yog nkauj Hmoob Los Tsuas na, nkauj Hmoob Nyab Laj. Tsam no yog nkauj Hmoob Nyab Laj na. Hnav tau kiag na. Koj tsis tau muaj tes koj hlub tej tus qhev hov mas. Hlub tej tus hov los mas. Nws rau peb Plaj no ces peb Hmoob Yis Naj xwb, tsis yog Hmoob Los Tsuas lawm, mej nyob Los Tsuas los? Peb nyob Los Tsuas. Li los. Koj ntoo lub mom koj laj phim lawm. Nyob ko nws yog ntoo tuaj thiab. Ntoo lub ko ces tseem yog nkauj Hmoob Los Tsuas thiab. Ho yog koj tsis ntoo ko no ces khwv cov nram no. Cov nram no mas lawv tsis ntoo ne. Hnav tau na, hnav tau los tseg mus hnav ntxiv seb tau li cas ntxiv os los peb mam saib na. Tsam no tseem pab koj plaub hau rau na. Ub, ntshe lawv cov plaub hau dag dag rau hauv dev ntev ntev ntshe cov koj xwb kab. Ob leeg kho cov plaub hau cuav no na. Ib leeg kho tsis tau rau qhov ntev thiab loj heev na. tsev zog. Hais yog tsis ua yog poob yus. Ib yus ua ib yus, twb tsis zoo ua li os, ces yus ua yus mas ces. Ua no tes xab ib lwm no luag os. Ua xab qab ntxiv. Ua siab siab no. Li los thiaj coj los cum tais ne hos. Yog lawv tsis tau teb ces kav liam xwb mas. Tsheb twb dhau os, tsheb los ib lub tag kis no thaum 5 moos os. Yog tias lawv tsis tau teb no ces seb, peb nyob qhov no ces nyob qhov no li ib hnub ntxiv peb tsis nyob no ces peb ho nrhiav kev mus ntoj ncig lwm qhov lawm. Ua tsis paub li na, tsis paub li, yog hais tias peb ho nrhiav kev mus ntoj ncig lwm qhov no ces tsam puav peb tseem ho mus rau Hà Nội tej nrad los kuj paub tsis tau thiab. Tam sim no nej hais lus tias Hmoob Nyab Laj yog tab sis nej lus Nyab Laj tsis tshua paub, tsuas yog kev khaub ncaws xwb. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no tus tij no los kho khaub ncaws rau tus kwv no hnav tab sis mas tus tij siab tus kwv qig taub ces kho tsis haum li na. Tam sim no tam sim no kho ces khaub ncaws no hnav tas ces zoo nkaus li peb tus phab ej hli qig qig taub li xwb na. Kho tau khaub ncaws ces hnav ces me zus me zus na, ces khaub ncaws loj loj. Ntsaws kiag, muab ntsaws kiag hauv. Koj tsis muab lub ris rub zog tsam lub ris los av ne. Ub, koj khuam ib rab hneev mas koj khwv nuj nplhaib tiag tiag yog. Tab sis tu siab tias koj tus ntxawm plaub hau ntau zog tsis khwv ntxawm lawm. Tam sim no tus tij laug no tseem tab tom kho khaub ncaws na. Kho li cas ua li cas los tsis haum tsis zoo. Koj nco ntsoov tias mus kev koj hwj hwj lub ris pliag ris nyob ris ntawm pob hauv caug na. Ok no na, tab sis no tsis nuj na, ok no na. Tau ib ce su kawg li as. Zoo tshaj plaws li lauj. Ua cas zoo nkaus li am nkaub xwb. Tseem tshaj am nkaub thiab na. Zoo nkaus li am nkaub lawm qhov xyoo. Lwb na, zoo nkaus lwb na. Lwb tseem ib nyuag haib zog, vim lwb ces yog lwb txiav, lwb ces zoo nraug zog ne. Zoo nkauj kawg na. Peb mus thaij duab saib na. Li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Teb chaws Cuab Tsib hauv no, nws tij laug Pov lawv tsev na. Tus kwv no los kuj hu ua Pov thiab na, ob tug tij Pov Pov ib yam nkaus na. Pov ib yam nkaus Pov kwv. Li ntawd yom, peb sib cog mus saib pliag na. Zoo siab hnub no kuv coj peb sawv daws tuaj ncig saib lawv lub zej lub zos na, nag hmo tsaus ntuj lawm, tsom koob tsis pom tag qhov txhia qhov chaw, tab sis hnub no kaj ntug rov tuaj, pom deb pom dav kawg, lub zos no zoo nkauj kawg nkaus, thiab muaj toj roob hauv pes kho siab zim xwb, zoo nkauj tshaj plaws. Lub zej lub zos no kho siab kawg nkaus, nyob rau pob pem hauv roob hauv hav ntxhab ntxhab nce nce toj tas zog, yeej tsis pom lub zos no tseeb na, vim rau qhov ntxhab heev. Tej qab vaj tsib taug kuj muaj muaj tsawb muaj muaj me nyuam ntoo me nyuam xyoob thiab ces pom vaj pom tsev tsis tshua tseeb tsis tshua zoo heev pes tsawg. Lub zos ntawm no yog ib lub zos kho siab tshaj plaws nyob rau yav toj siab yav hauv sab no na. Kho siab kawg kiag tab sis peb kwv tij neej tsa Hmoob lawv nyob rau yav toj siab yav hauv sab no lawv kuj tsim kho teb kho chaw lossis yog tsim kho vaj kho tsev zoo kawg nkaus tuaj lawm thiab, kuj zoo ib yam kwv tij neej tsa uas lawv nyob nram nroog lawm thiab na. Tab tom tuaj mus ua si pem roob na, nce kiag pem roob na muaj ceem kawg na. Teb chaws no toj siab thiab pos huab no no, txias txias tej av no noo li noo ntub li ntub xwb na, nplua li nplua xwb na. Nce toj kawg na, lawv ua ntej puag saud tas lawm na. Nce toj tiag tiag na, cia rau dig kiag na. Ua ntej yuav mus pom ib qhov chaw zoo nkauj, ib qhov chaw ntoj ncig muaj suab nrov npe, pom deb pom dav yeej tsis yooj yim kiag na. Raws li qhov peb mus thiab peb saib peb pom ntawm no, nce toj tshaj plaws na. Qhov no pem roob na. Hais rau peb tus twg nyob rau tus lub teb chaws na, kuj muaj kev ua si thiab kuj mus txog saum tej toj roob hauv pes kuj nyob tau xyov yaj lug thiab na. Twb tsis yog nkawd txog txog siav na, kuv txog siav kawg thiab na. Kuv ces nce nce toj na. Kuv ces zoo tiag tiag na. Peb tuaj li no peb kwv kaus yeev xwb na. Yog. Ua yus, cas tuaj ua ib lub tsev puag pem no twm zeej kawg thiab, nyob zoo. Yawm yij kiag thiab los? Zoo siab. Sab kawg li na. Tag kis no twb tsis hu xov tooj tuaj qhia kuv ua ntej. Tag kis no ces tsis paub tiam sis mas cov kwv yuav mus txog nram ub thiab no ces peb thaij duab tim tsev thiab ces tsis nco qab hu qhia koj lawm. Mus no pem puas deb thiab yij? Ub, yog yuav mus los huv si mas 2 xuab moos thiab. Ub, deb tag npaum li. Mus xam mus thiab los tas mas 2 xuab moos. Tiam sis mas tsuas yog txog pem qhov roob sab tag nrho ib thaj tsam xwb mas yom. Pem no muaj ntau ntau qhov chaw ua si yog tag kis no koj ntxuav hais kuv ua ntej kuv nrhiav neeg coj nej mus no tab sis tsam no lawv tsis nyob tsev tas. Yog ces peb mam mus xwb mas. Nej mus, ib ntsis nej los mus ua su tos nej na. Kav liam peb, yog peb los los ces mam li hais rau koj ho yawm yij paub. Tsis paub, kuv tuaj txhib tau ntawm no lawm. Es lub tsev no koj lub yij? Yog lwm tus li xwb. Lawv ua yus qaib hauv no tiam sis muab qaib qaib lawm thiab. Lawv twb muab qaib ev tas tshuav ib tug poj qaib nyob hauv xwb. Tshuav nws ib leeg xwb yom. Tuaj deb tag npaum no ntshe kuv xav tias tuaj ua rau plis xwb. Yog ua yug plis xwb os. Plis mas kuj tsis muaj tiam sis dav mas muaj thiab. Dav muaj thiab puas yog? Neb ob leeg nyob qhov twg tuaj? Peb peb leeg nyob Los Tsuas tuaj. Nyob Los Tsuas los? Nyob lub xeev dab tsi? Kuv nyob xeev Khuam, tus no thiab tus ib tug muam pem nyob Vias Cas. Muaj ceem tshaj plaws li lawm. Tsoom saib sawv daws lawm, xyov yog tiag los yog dag li lawm. Nej saib mas zoo nkaus li ua si xwb tab sis peb tuaj tsis yog ua si li. Tiag tiag li. Tus yuav ua nyuj nkag los muaj li. Tuaj saum no ntuam yaj kawg, pom zos zoo nkauj tiag tiag. Tau kiag pag saum no saib lawv lub zos kho siab zim pag hauv, zoo nkauj tiag tiag lawm. Nce saum toj mas tseem zoo nkauj tshaj thiab lawm. Tseem pom ntau qhov tshaj lawm. Tuaj tim no ntsia ntsoov roob Pas Xi Pas sab tid lawm. Lawv lub phu khaum Pas Xi Pas lawm. Sab tim no siab tiag tiag. Zoo nkauj tshaj plaws li lawm. Qhov saum no siab kawg kiag li lawm. Siab dog dig li lawm. Noj dab tsi? Txhob tuaj os. Hais dab tsi os? Zoo nkauj tiag. Lub zos no kho siab kawg kiag. Pom tej kev tsheb mas liab pes vog pem tim tej tid. Sab kawg na. Tsoom saib sawv daws ua siab ntuj ntev los saib tej zaum tej qho movie los sis yeeb yaj kiab sab sab nce nce toj nqis taug ces peb uas yees tau tsis tshua zoo saib pes tsawg los zam lub txim thiab. Tsis tag li ntawd los sab heev na. Txog siav kawg kiag li thiab nce toj dhau lawm. Nce tuaj txog qhov nuam yaj no ces mloog lub zog kuj tag nrho lawm thiab, vim rau qhov sab heev na. Sab tim no yog phu khaum Pas Xi Pas na, nyob rau teb chaws uas Nyab Laj no, yog ib lub roob uas muaj suab nrov npe thiab loj siab tshaj plaws nyob rau teb chaws Xa Pas, teb chaws Nyab Laj, puab ciam teb Suav thiab ciam teb Nyab Laj na. Sab tim no na, muaj ib oo dhau lawm peb thiaj pom tsis khav cov roob hav tim no. Zoo nkauj tiag tiag na, siab tshaj plaws li na. Yog leej twg tsis tau pom no tuaj na, tuaj ntoj ncig tuaj saib. Muaj kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws Nyab Laj no, yuav coj nej mus ntoj ncig saib qhov txhia qhov chaw ib yam nkaus li peb sawv daws tuaj no thiab na. Sab dhau ces tuaj txog qhov no yog ib qhov chaw nuam yaj kawg kiag, yog ib lub ncov roob, yog ib lub dawm uas zoo nkauj tshaj plaws kho siab kawg kiag thiab. Kwv tij neej tsa lawv tuaj ua chaw ntoj ncig chaw zaum, yog muab ntoo coj los ua chaw zaum na, thiab lawv tuaj luaj lub roob ntawm no do dus li no xwb, li qhov peb sawv daws pom no na. Tab tom tuaj zaum qhov no so siav me me mam li mus na. Sab tiag tiag na, hais lus twb yuav luag tsis puv pa lawm, ua pa yuav luag tsis ntoj lub cev lawm thiab na. Muaj ceem kawg na, yog leej twg plawv tsis muaj zog xav lam tuaj pem no ntog toj rov qab na. Yog leej twg plawv muaj zog no mas nce tuaj. Muaj ceem heev rau qhov peb cov nyob nram nroog mas caum tsis laib cov Hmoob toj siab na. Hmoob toj siab mas zoo nkaus qig taub tab zoo nkaus lawv ib ruam dav zus dav zus ho yus kuj siab tab ib ruam me zus ib ruam me zus ces poob qab zus li thiab na. Tuaj tuaj ib chim mas lawv tseem mus tus yees ho yus cia ua nyuj nkag los sis ua aub mus kev lawm thiab. Tuaj ob txhais taw ib chim ua plaub txhais tes taw taw tuaj lawm na. Sab heev li na. Tsam puav mas tseem npaj rau ib tug pas twg nres zog ces muab tus pas txheem kiag thiab no. Sab heev na. Sab phim nrog xwb es ntiaj teb tib neeg khiav li los xav nyuag tub lawm muag nyuag pub me qab. Cov ntoj ncig ua si tsis yooj yim kiag na. Toj nram tuaj mas nce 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 toj. Tsam no nto plaws lub roob thib ib no mas ho nqis hav na. Nqis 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 hav los na. Muaj ceem tiag tiag na. Tam no mus taug laj na, lawv hais tias dais taug laj, tab sis yus tsis yog dais yus kuj txawj taug laj thiab na. Tuaj tim koj. Muaj ceem tiag tiag, tsoom saib sawv daws. Ua siab ntuj ntev lawm, tsam no ua nyuj nkag lawm. Tab tom tuaj so siav no na. Coob dhau, nce toj dhau lawm ces sab heev na, ces tseem tuaj zaum qhov no so siav. Tseem tshuav qhov chaw nuam yaj tshaj no thiab na. Nyob lub roob sab tim no, cov roob sab tim no zoo nkauj heev na. Peb tseem mus na, mus lub hav ntoo me me no lawm nrad. Tej pem no ib leeg txhob lam tuaj, muaj av maub os. Coob coob leej mas tuaj na. Ib leeg mas txhob tuaj na, twg me siab na, tsam puav peb thaij video no muaj av maub nyob tom tej xauj xauj koob thiab os. Mus lub hav no puag nram no na. Los txog lub dawm no mas hav zoov laj kawg na, nqa nrig xwb zoo nkauj kawg nkaus na. Nce mus ntxiv na, nce pem roob kho siab na, daum dab laug quaj zom zaws na, tib me kab me ntsaum mas khiav nplawg ntia lawm tej no, quaj qog qees lawm tej ntug kev ntug hav zoov no na, kho siab zim xwb na. Nce toj npaum no tab sis mas tseem ua zam Hmoob tuaj mus na, yeej tsis nco qab hnov sov thiab na. Nce toj npaum no los tseem ua zam sees tuaj mus ntoj ncig na. Nyob rooj teb no mas tseem tuaj mus ntoj ncig los yeej ua zam na. Muaj ceem tiag tiag. Tsis ua dog dig na, kwv tij neej tsa, tus nyob deb nyob ze na. Nej cov uas nyiam ntoj ncig teb chaws no, los ncig rau txhua txhua lub teb chaws lawm los yuav tsum los saib kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no thiab na. Muaj chaw ntoj ncig zoo nkauj tshaj plaws. Qhov no nce lub roob no los saud nce toj kawg kiag tsis dog dig tab sis muaj pob zeb pob tsuas zoo nkauj heev thiab siab tshaj plaws pom ntau tsav ntau yam heev na. Qhov no los saud na, raws li qhov peb tab tom saib lawv nce nce no puag saud na. Tsis yog dog dig kiag na. Ib tug tub los sis ib tug ntxhais ntoj ncig teb chaws tsis yooj yim kiag na. Maj mam nce li no na. Nce toj tiag tiag lawm, tsis yog lam hais li lawm. Tej no lawv yuav khawb theem ntaiv. Kwv tij neej tsa lawv tuaj ua chaw ntoj ncig ces lawv khawb ua theem ua theem nce qhov no puag saud. Tsam no cov no nce puag saum ub lawm. Siab tiag tiag lawm. Muaj ceem tiag tiag lawm. Yuav dog dig kiag lawm. Zam txim lawm. Ces hauv no tuaj muaj ntsis co thiab muaj ntsis ci hnub lawm. Tsoom saib sawv daws ua zoo saib thiab thiaj pom khav thiaj paub tseeb hais tias peb tuaj ntoj ncig zaum no zoo li cas tiag tiag. Yooj yim kiag. Thaum tuaj mas muaj siab tuaj tas tas tab sis thaum rov mas xyov ua cas lawm, ntxhab dhau lawm. Muaj ceem tiag tiag lawm. Yog los dig lawm. Qhov no puag saud lawm. Zoo saib sawv daws los zam lub txim thiab. Nce toj tiag tiag lawm. Qhov no puag saum ub lawm. Qhov no mas nce kiag lub dawm sab tod los, cas lawv yuav mus tho txoj kev zoo tag mus no thiab. Sab tod los ua ntxhab ntxhab tu nrho tod lawm. Sab tom no los ntxhab ntxhab tu nrho ua cuag rag tsua lawm xwb thiab. Tab sis lawv mas tseem tho txoj kev tuaj kiag rau ntawm kis nruab nrab ntawm no, cia rau dig kiag lawm. Siab tiag tiag li. Qhov no puag saud tsis yooj yim kiag lawm. Qhov no yog qhov txhawj tshaj plaws thaum rov qab los lawm. Thaum tuaj mas twb tsis txhawj lawm, tab sis thaum rov los mas yog thaum txhawj tshaj plaws lawm. Sawv daws ua siab loj thiab, zam lub txim thiab. Nce toj dhau lawm ces lub koob no los yus kuj tuav tsis tau tus thiab na. Es sawv daws ua siab ntev saib na. Nce qhov no puag saum no lawm. Nej saib los tab tom nce nce lawm, ua nyuj nkag xwb na. Muaj ceem tshaj plaws lawm. Nce toj tiag tiag, nce cuag nce ntaiv mus saum ntuj xwb na. Qhov no na, cia rau dig kiag lawm. Qhov ntawm no yog ob sab na. Nej saib sab tod tu nrho li no puag hauv ntxhab li ntxhab lawm xwb. Ho txoj kev mus kiag nruab nrab na, txoj kev yog nqis kiag qhov no hauv na. Ntxhab npaum li no puag hauv lawm txoj kev na. Li no puag hauv na. Ntxhab ntxhab no puag hauv na. Ho sab tom no yuav tu nrho li no lawm thiab na. Sab tom no ua tsag kiag toj pob tu nrho no rau hauv thiab na. Muaj ceem tiag tiag lawm. Ntxhab npaum no los peb tseem tuaj ntoj ncig thiab coj kwv tij neej tsa sawv daws tuaj saib, tuaj ntoj ncig qhov no. Nce ntoj saum no pom tag nrho lub phu khaum siab tshaj plaws nyob rau ntawm Xav Pas na. Lub roob uas ntoj ncig muaj suab nrov npe loj tshaj plaws thiab nrov mus deb tshaj plaws thoob plaws qab ntuj no nyob rau teb chaws Nyab Laj Xav Pas no na. Tam sim no peb nce tuaj txog lub siab dua ntais lawm thiab na. Tseem tshuav lub siab tshaj qhov no thiab. Kuv yuav qhia txoj kev uas peb tuaj yog tuaj li cas yom. Peb tuaj puag tom lub zos pom ib qho nyuam tsev dawb dawb puag tom no na. Lub me nyuam qaum roob puag tom no. Lub zos uas peb tuaj na, twb pom ib qho nyuam tsev puag tom no yom. Puag nram no na, deb heev na. Ces peb vim rau lub qab roob sab nram no, nce toj puag sab nram lub qab roob puag sab nram no, nce toj heev na. Nce toj tav tsawv tav lawm lias los rau tim lub roob tim no, lub roob me me qis zog tim no na. Nto plaws saum lub ncov roob me me qis zog saum no, ces peb mam ho taug lub laj roob nce raws kab me me raws kab hav zoov siab zog siab zog ntawm no tuaj rau saum lub ncov roob saum no, nce raws kiag kab hav zoov no na. Tuaj nto plaws saum lub ncov roob puag tim no na. Lub ncov roob ntawm no, nuav yaj kawg kiag thiab kwv tij neej tsa lawv cov chaw ntoj ncig lawv muab lub laj roob tim no tho hauv nqa nqa tseg cov me nyuam ntoo rau sawv daws tuaj nkaum ntxoo xwb. Ces mam ho taug nyob cab lub laj roob ntawd los rau ntawm kab hav zoov siab zog ntawm no los na. Los li no rau ntawm tsob ntoo chej dawb dawb ntawm no, ces mam los li no rau hauv no. No rau hauv no na. Ces tsam no peb mam nce puag hauv no tuaj na, ntxhab tiag tiag na, tsis yooj yim na. Nce puag hauv no tuaj txog ntawm qhov kuv nyob ntawm no na. Sab tom no tu nrho pob tseb pob tsuas ua av sib xyaw tu nrho no puag hauv ntxhab tiag tiag sib laub sib lug na. Tsis ceev faj mas ntees taw tej mas kuj yuav muaj kev phom sij rau yus thiab. Rau qhov xyoob ntoo los kuj tsawg tsawg me me thiab ces tsam ho tsis muaj chaw khuam yus thiab na. Tu nrho li no sib laub sib lug no puag hauv na, ua kiag ib theem tsag no, tu nrho no puag hauv na. Ces peb tseem nce qhov no lawm pem na. Qhov no lawm pem yog ib qho chaw uas siab tshaj plaws thiab nuav yaj kawg kiag thiab tsis yooj yim kiag na. Chaw nce qhov no puag pem no na, pob zeb pob tsuas puag pem no na. Kuv mam coj peb nce kom nto kiag saud seb nuav yaj mus li cas thiab pom deb pom dav mus li cas na. pab xis pas no nyob thaum yog tias nim no roob siab tshaj plaws na nyob teb chaws Vietnam na. Ces yog lub fas xis pas noj siab thaj tsam li ntawm, txij li ntawm hiav txwv rau puag saum qhov lub siab saum siab thaj tsam ntawm 3140 no yog tsis tshua nco zoo tab sis kuv nco mas yog 3140 mev los yog 3 kilometer na. Nws siab tau thib Nim yuav ua lawm zam twg txuj twg los wb nkawd me tsuas tseeb pleev lawm nkaus nraud thiaj li yuav yus xeeb li liaj tuaj. Tsis tau sib cuag ces ntshe nim yuav tsab tu siab nyob lawm luag li xauj xib ntiam peb no mus lawm tuaj. Lub me ntsis ciaj sim neej no nim tau los yog ib sim tus me lawm nkaus ib txhis dam es tus me nraug tuaj ib txhis khiav los tag li no dam tsis tau lawm tus tiag ces ntshe kuj nim yuav tsab muab kom nco tag niam txhis mus ib txhiab os me xab yeeb swm phooj ywg zoo. Zoo nkauj tiag tiag na. Tam sim no ntsia pom khav khav phu qaum Pas Xis Pas nyob sab tim no lawm na. Puag tim cov roob dub dub puag tim no kawg nkaus uas peb saib pom tim no siab tshaj plaws na. Tuaj qhov no mas nuam yaj tshaj plaws li lawm na. Siab kawg kiag li lauj. Tsis yooj yim kiag na, nyob qhov no na. Pom puag nram tej tiaj puag nram no tej toj roob hauv pes lawv ua liaj ua teb, tej niam txiv pej xeem lawv nyob. Yuav pom tej vaj tej tsev dawb pes vog puag tim tej puag tid, lawv tej liaj mas liab pes vog. Lawv tej vaj tej tsev dawb vog, pom tej kev liab pes vog, kev mus ua noj ua haus, ua qoob ua loo liab pes vog puag tim tej roob puag tim no puav leej yog kev ntoj kev thuv kev nrhiav noj nrhiav haus tag nrho xwb. Coob kawg nkaus li thiab ntau kawg nkaus li na. Tsis yooj yim kiag na. Kho siab tiag tiag na. Nyob qhov no siab heev, ntsia mus pom deb pom dav tshaj plaws li tsoom saib sawv daws. Yog hais tias peb tuaj txog lub teb chaws Nyab Laj no tsis tau los ntoj ncig txog thaj chaw ntawm no ntshe yuav tsis tau pom thiab tsis tau paub hais tias muaj ib qho chaw ntoj ncig zoo nkauj thiab siab tshaj plaws li thiab. Siab yuav luag cuag lub phu qhaum Pas Xis Pas sab tid na. Nyob sab tid ntsia kiag sab tim no, siab yuav luag sib nrawg nroos. Lub tim no qis tsis ntau lub sab tid xwb na. Lub sab tid siab kawg kiag lawm thiab, tab sis lub tim no los yeej siab kawg kiag. Yog hais tias peb yuav muab rub hlua kiag mas tej zaum ib lub yuav siab tshaj ib lub tsis ntau xwb na. Yim saib yim zoo saib, yim ntsia yim zoo ntsia, hnov daum dab laug quaj luag qog qees, kho siab kawg nkaus li. Vim rau qhov yus tuaj qhov siab tshaj lawm thiab ces kho siab heev na. Tej hav zoov hav tsuag cuag no puag hauv na. Nej saib na, tu nrho qhov no hauv xyov yog tsag zeb tsag tsua los xyov yog tsag av xwb, ntsia qhov no mas yog tsag zeb na. Tus tuaj luaj teb chaws ntoj ncig no yeej tsis yog dog dig kiag na. Yeej siv lub sij hawm lub caij lub nyoog kawg nkaus thiab nrhiav txoj hau kev tuaj mus luaj teb chaws ntoj ncig no kom tau qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws mas tsis yooj yim kiag na. Nyuaj kawg kiag li na. Ua ntej yuav nrhiav tau tej lub dawm nuam yaj thiab nrhiav txoj hau kev luaj tau qhov chaw zoo nkauj npaum li no no, zoo npaum no na. Nce toj dhau heev thiab na. Tseem tuaj mus ntoj ncig rau qhov tshiab thiab. Tsuas chaw ntoj ncig ntau heev na. Ncig ncig tsis tau txhua tsis tau thoob kiag na. Tseem nce qhov no mus na. Puag pem tej no siab tag mus no. Tseem muaj kwv tij neej tsa lawv tuaj kaw ntoo puag pem tej no ua vaj ua tsev thiab na. Ntoo tsis muaj ntoo thiab, ntoo tsis loj heev, ntoo me me xwb los tseem tuaj kaw ua kab ua khuav li na. Tsuas tau ib tug nqaj ib tug ncej, ib tug maib xeeb los ib tug khoov kum xwb ces yeej kaw li na. Tsuas tau lub dawm no puag pem no, yooj yim kiag. Sab tiag tiag, taug lub laj kiag pem no thiab. Pem no tseem siab zog lawm thiab. Qhov nrad twb xav tias siab lawm, tuaj txog lub thib ib xav tias siab lawm. Dhau plaws lub thib ib mus lub thib ob xav tias siab zog thiab. Mus lub thib ob mus lub thib peb tseem siab zog thiab, tseem pom deb pom dav zog thiab. Mus lub thib peb mus rau lub thib plaub tseem siab dua lawm thiab. Mus lub thib plaub mus rau lub thib tsib tseem siab tshaj lawm thiab. Tuaj lub thib tsib rau lub thib rau tseem siab tshaj lawm thiab lauj. Tsam no mus rau lub thib xya, lub thib yim, ntau lub roob heev lawm. Tseem yuav siab tshaj qhov no thiab, tseem muaj ib lub yog pob zeb pob tsuas kiag thiab. Tseem siab tshaj qhov no thiab lauj. Mas peb tseem mus ntoj ncig lawm, kwv tij neej tsa lawm, tuaj saib lawm, muaj ceem tiag tiag lawm. Tseem tav qhov no rau pem hav zoov, yuav nce mus rau lub dawm siab tshaj plaws li lawm thiab lawm. Yuav luag cuag lawv lub phuv qhaum pas xis pas lawm thiab lawm. Haib tiag tiag lawm, kwv tij neej tsa lawm, siab tshaj qhov no mas tsis muaj li lawm. Muaj ceem tiag tiag. Rov qab nto kiag lub dawm, nto kiag lub dawm tav yees no ces yuav mus rau lub roob siab tshaj plaws li lawm thiab ntag lauj. Coob heev li, tsis yog coob os, roob mas ntau heev li os, siab heev li. Nto pem lub dawm pem no mas tiaj kawg, tus kawg thiab, hav zoov hav tsuag loj kawg thiab. Muaj nyuag tshuaj kho siab ntau kawg thiab na. Tej nyuag tshuaj kho siab, kho tej nyuag neeg kho kho siab kab mob kev hlub, tej niam tej txiv tsis pub sib sau mas muaj kawg nkaus li na. Mas tej hluas nkauj hluas nraug tuaj ua si pem no mas txhob lam sib cav sib ceg os, tshuaj kho siab ntau ntau os. Nce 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 tuaj nto puag pem no, tseem mus pem qhov siab tshaj thiab. Pem no lub roob kho siab heev thiab uas nuam yaj tshaj plaws li thiab. Tseem pom ib qho deb dav tshaj plaws tuaj li thiab na. Tseem tab tom npaj mus zom zaws, sab kawg nkaus li. Xav hais tias tsis tuaj los tuaj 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 twb yuav nto tas ntuj no thiab ces mus kom nto tej nyuag dawm nuam yaj no kom tag na. Sab kawg li. Tuaj ib hnub tas li no na. Tuaj pem tej no mas lawv nyuam qhuav pib ua chaw ntoj ncig xwb, tseem tsis tau muaj neeg tuaj zov thiab, tsis tau muaj neeg tuaj muag khoom txiv laj txiv xwm txom ncauj pem tej no li na. Yus tau npaj yus xwb na, leej twg tau tuaj ntoj ncig sab pem no. Tam sim no tuaj txog kiag lawm thiab ntag lauj. Txog kiag ib qhov chaw nuam yaj tshaj plaws li lawm thiab. Lub roob no tseem siab tshaj plaws li lawm thiab na. Zoo nkauj tiag tiag. Lub roob no mas nuam yaj tiag tiag, lawv ua chaw ua si mas tseem luaj mas toj roob hauv pes nqa nrig puag nram tej li. Nej ntsia, nqis qhov no puag tim lub roob puag tim no los puav leej yog chaw nuam yaj tag nrho los ntawm tej no. Zoo nkauj tiag tiag. Lawv tseem tuaj luaj tej no mas haj yam pom deb pom dav tshaj nyob rau sab puag tom no. Pom kwv tij neej tsa lawv tej liaj tej teb liab vog puag nram tej nram no, kho siab tiag tiag li. Kwv tij neej tsa, yog nej leej twg muaj lub caij lub nyoog, lub sij hawm txaus yuav tsum los ncig saib teb chaws Nyab Laj no thiab na. Muaj chaw ua si zoo nkauj tshaj plaws li qhov peb sawv daws pom no. Zaum no yog thawj zaug uas kuv coj peb sawv daws tuaj ncig txog thaj chaw ntawm no. Thaj chaw ntawm no lawv nyuam qhuav tsim tawm coj los ua si tshiab tshiab chaw ntoj ncig ntawm lub teb chaws Nyab Laj ntawm no xwb. Qhov chaw ntoj ncig ntawm no nyob rau hauv ze hauv lub nroog Laiv Chaus na, nyob ze hauv lub nroog Laiv Chaus, nyob rau yav toj siab zog lawm. Qhov chaw ntoj ncig no zoo tiag tiag na. Kho siab zim xwb lauj. Tej chaw nuam yaj nram no mas tseem tseem yog chaw nuam yaj tiag tiag na. Tseem tshuav ib qho siab tshaj qhov no thiab pob zeb pob tsuas no na. Tshuav peb lub pob tsuas nyob pem toj pem no. Zoo nkauj tiag tiag li na, peb tseem mus thiab, tab sis cia seb zoo nkaus sab kawg kiag li lawm na. Tam sim no tuaj zaum qhov no na, tuaj txog pem no mas lawv tseem tsis tau tuaj ua tsev nkaum ntxoo os. Nej saib na, zoo nkauj tiag tiag na. Qhov chaw no los yog ib qhov chaw nuam yaj tshaj plaws, tseem tshuav cov pob zeb pob tsuas siab tshaj plaws nyob rau pem toj pem no thiab. Yog nce nto lub pem no kiag ces siab ib yam lawv lub phu qhaum sab tid kiag lawm na. Lub pem no yog lub siab tshaj plaws na, nyob ncaj ncaj lub ntsis ntoo daj daj no rau pem na. Mas deb dhau lawm, qhov no lawm pem txawm siv sij hawm li ntawm 2 teev mas thiaj mus txog thiab, siab heev na. Muaj ceem tiag tiag na. Hav tsawb liab npog luas puag tim tej tim no, deb tag mus no los kwv tij neej tsa Hmoob lawv tseem tuaj ua liaj puag pem tej kaum dej kaum hav no thiab na, deb kawg nkaus li. Ntsia yeej tsis ntxim muaj dej los ua tau liaj lawm tab sis lawv tseem tuaj khawb liaj thiab xyov lawv tso dej qhov twg los, tos ntuj nag xwb los xyov yog lawv nqus hauv hav dej los thiab na, kwj ha tob tag mus no na. Lawv cov liaj yog cov kaim zoj zees tim no na. Yog tuaj ncaj lub sij hawm uas lawv tab tom cog nplej ntsuab zom zaws los sis yog nplej yuav siav ntawd ntshe yuav zoo nkauj heev. Zoo nkauj tiag tiag. Nej tsis tau saib mas tu siab, nej tsis tau pom mas yuav nroo nroo ntag na. Kav tsij tuaj na, kav tsij npaj zog tuaj na. Kav tsij tuaj na. Siv lub sij hawm tuaj thiaj li pom na. Tus tij laug no yog tus coj peb tuaj na. Tus tij laug no nws lub npe hu Pov xeem Hmoob Kws na, nyob teb chaws Nyab Laj ntawm no thiab, nyob rau ntawm nroog Lais Chaus ntawm no na. Kuj lawv nyob ze rau lub nroog Lais Chaus tab sis nyob pem lawv lub zos toj siab yog zos dab tsi no? Zos Kab Hu yom. Lawv nyob rau lub zos Kab Hu na, qhov chaw ntoj ncig no yog ib qhov chaw tshiab tshiab, lawv tsim tawm tshiab tshiab tsis tau muaj neeg los pom kiag na. Peb mas yog tej zaum yog pab thib peb thib plaub ntawd xwb thiab os, rau qhov tias lawv nyuam qhuav tsim tawm xwb mas. Peb xav tias peb tuaj ua ntej tab sis mas tuaj tej no kuj muaj tawv qhob noom noj pawg lug thiab ces kuj xav tias tej zaum peb yog pab thib peb thib plaub lawm thiab, cov neeg yuav tuaj ntoj ncig coob lawm thiab na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no kuv coj nej tuaj txog rau lub roob uas siab tshaj plaws thiab nyob rau lub teb chaws Nyab Laj uas siab tshaj plaws. Lub roob uas peb nyob ntawm no thiab nyob rau lub roob uas nyob rau Fas Xi Pas nyob rau sab teb chaws Xi Pas Nyab Laj no ces siab yuav luag sib nrag na. Lub roob Fas Xi Pas ntawd nws nyob rau sab tid xwb yom. Ho lub roob peb nyob ces sab tim no xwb yeej siab yam nkaus los kuj tsis paub thiab rau qhov hais tias nyob ob qho chaw no ces yeej sib nres sib nrag yeej sib txig lawm yom. Nyob rau lub teb chaws no cov toj roob hauv pes no cov siab siab li no ces tsuas yog muaj ib ob lub roob no xwb thiab yom. Nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no cov niam cov txiv nyob rau sab teb chaws no lawv kuj tsis tshua muab tej roob tej toj roob hauv pes no txov zoo thiab xws li nej pom ib cheeb tsam zoo zoo nkauj no lawv kuj cia hws tej qhov siab siab zoo zoo nkauj rau sawv daws tuaj ntoj ncig. Ho cov ib nyuag qis zog los yog tias tej qhov tiaj nrag ces lawv thiaj muab ua liaj ua teb txaij vog li nej pom ntawm tej ntawd yom. Thiab tsis tas li ntawd lawv kuj ua zej ua zos nyob ua ntu zus, ua ib lub zej lub zos ua ib pab ib pawg raws li nej pom tej zej zog me me a nais no ua ntu zus mus tsis paub hais tias cov niam cov txiv nyob rau sab teb chaws no lawv lub zos no lawv yuav mus ncua deb thiab ntev npaum li cas mus sib txuas zws li no mus qhov twg thiaj kawg yom. Tsis tag li ntawd los cov niam cov txiv sawv daws nyob rau thaj chaw peb nyob kiag ntawm lub roob uas peb sawv yees duab ntawm no rau nej saib, tseem yog nyob rau ib lub roob uas txheej laus thaum ub tej niam tej txiv tej pog tej yawg poj koob niam txiv ib txwm muaj ib sob lus los yog seem lus hais tau muaj tus cwj ciam los yog hauv peb sim neej ntev niaj txhiab pua tiam los lawm. Qhov peb nyob no kuj hnov cov laus ntawm no piav hais tias yog lub roob thaum ub cov neeg niam txiv kwv tij neej tsa khiav sab Suav teb los coj tej me tub me nyuam tej tub tej ki los txog rau thaj tsam no, ces cov toj roob hauv pes no nws siab siab thiab kuj yog huab cua txias thiab txoj kev mus los los tsis yooj yim thiab. Ces muaj qee leej qee tus kuj los nyob rau lub roob no txom nyem kawg nkaus, lub roob no lawv thiaj muab hu lub npe hais tias toj tuag tshaib dawm tuag hno, toj tuag tshaib dawm tuag nqhis no yom. Tam sim no kev tsheb mus los thiab neeg zej zog nyob coob coob li no ces kuj tsis luaj tug, tab sis txheej thaum ub cov niam cov txiv tawg rog los yog hais tias lub teb chaws tsis tiaj tus tsis nyab xeeb ntawd cov niam cov txiv tau tawg ua sab ua sua rau sab Suav teb lawm ces cov los nruam sim los yoo tshaib yoo nqhis rau no los yeej muaj coob kawg nkaus. Cov uas coj tub coj ki los tiv kev txom nyem txom nyem no tau ntev niaj ntau hnub ntau lub hlis ntau lub xyoo no mam dhau tawm los yeej muaj coob kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd ces thaj tsam no lawv thiaj muab hu hais tias toj tuag tshaib dawm tuag nqhis no yom. Yog li ntawd peb tuaj txog ib nyuag ncua no xwb ces tseem tshuav ib qho chaw tseem zoo nkauj tshaj no lawm thiab, tiam sis mas nws nyob ib nyuag ncua deb zog no lawm. Yog hais tias muaj sij hawm thiab peb mam li mus yees duab txuas ntxiv rau nej sawv daws tau saib thiab na. Yog li ntawd peb sib cog mus saib me ntsis no seb ho yuav muaj qhov twg zoo nkauj tshaj, peb mam li sib cog los piav los tham txog txoj kev mus ntoj ncig no seb muaj yam twg zoo nkauj rau peb sawv daws tau saib thiab. Ho muaj tej qhov twg nws ho peb ho nug tau cov laus tej keeb kwm nyob rau ntawm tej toj roob hauv pes los yog tej chaw ntoj ncig no no los peb mam li muab tham tham rau sawv daws tau mloog txuas ntxiv yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tsoom phooj ywg saib sawv daws, zoo siab kawg nkaus kuv coj peb sawv daws ntoj ncig los txog ib qho chaw nyob ze rau ntawm Lais Chaus ntawm no, zoo nkauj kawg nkaus. Tej ntawm no yog lawv cov tshuaj yej uas lawv cog des nplooj coj los rhaub haus ua qab qab zib los sis yog tib neeg nyiam haus tshaj plaws na. Zoo nkauj kawg nkaus, toj roob hauv pes los koom zoo kawg nkaus. Ntawm lub zeeg tiaj ntawm no mas tseem tseem yog li tej laus hais tias looj puag hwv, hwv puag looj tiag tiag na. Muaj toj roob hauv pes zoo nkauj kawg. Mem toj zaj los sis yog mem toj tsov qhov no na, zoo nkauj kawg na kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv kuj tsis tau nce kiag rau qhov siab siab saib tab sis kuv los nyob ntawm lub zeeg tiaj ntawm no ntsia ib cheeb tsam no xwb. Raws li kuv xav mas nws yog mem toj zaj lawm na, qhov no zoo kawg nkaus na. Muaj toj roob hauv pes koom zoo kawg kiag na, yog qhov peb sawv daws saib pom no. Qhov no yog ib qho chaw uas nuam yaj tshaj plaws thiab pom tag nrho toj roob hauv pes rau qhov ub qhov no na. Roob Cuaj Txheej, ces qhov no na, ntsia qhov no lawm pem na, kwv tij neej tsa uas tuaj saib na. Tej zaum kuv yuav tsis paub npaum li nej qhov leej qhov tus thiab tab sis mas yog qhov no yog muaj tej laus tej 120 xyoo coj tuaj tso tej zaum kuj yuav zoo looj mem kawg thiab na. Ho li hais tias yus tseem los ua vaj ua tsev nyob los yus nrhiav qhov looj mem zoo, yus lub neej yeej vam meej kawg nkaus thiab na. Lawv cog ntau kawg kiag na cov tshuaj yej no na. Tag nrho zeeg tiaj uas peb pom no yog tshuaj yej nkaus nkaus xwb na. Cov uas ntsuab vog tej no puav leej yog tshuaj yej, lawv cog lawv de nplooj coj los rhaub haus, los sis yog lawv kuj cog muag thiab tib yam nkaus thiab. Cov neeg yuav heev na, tsis txaus neeg yuav li na nyob teb chaws Nyab Laj no. Toj roob hauv pes zoo nkauj kawg kiag na. Kev loj kawg kiag na. Thaum peb tuaj, peb tuaj lub pob tim no na. Peb nkag lub tim no tuaj sab hauv qab av hauv tuaj na. Tuaj sab hauv tuaj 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 los peb los tshwm puag sab tim no na. Cov tsev no loj siab zoo nkauj kawg nkaus na. Cug no pob saum no xwb na.